Ũvoo wa matukũ, endwa makwa na atheu ma Yesũ. Ndiasya mwatinda nesa, naitũ twĩ aseo. Ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa wa matukũ 19, mwei nĩ wa kelĩ, mwaka nĩ wa 2023. Kwoou nooka ĩngĩ nĩ na ũtanu mwingĩ. Ndiasya nĩneenea ĩũlũ wa maũtwae. Na ũtwae wa mbee naisye nĩ Klĩsto, ũla ũtũtwaĩte nthĩnĩ wa ũtwae witũ wa ũtangĩĩo. Yesũ nowe mũtwaani na ithyĩ no ithyĩ atwawa. Kanisa nĩwe mũtwawa. Ũla w'onthe mũtangĩĩe nĩ nthĩnĩ wa mũtwaano ũsu. Na nooka mbee wenyu nĩete enlightenment, kana kũvingũa mũndũ metho ĩũlũ wa maũtwae. Nĩ kana ĩla wĩ nthĩnĩ wa maisha ma aya tũkwĩkala, ũketha at least nĩwamanya ũtwae nĩ kyaũ, na Yesũ aneenete ata ĩũlũ wa ũtwae. Nũndũ ũndũ wendie kanisa na akw'a nũndũ wa kanisa, now'o naitũ mũndũũme ũkusaa nũndũ wa mũsyĩ wake, nakyo kĩveti kĩkenyivya, o ũndũ kanisa wĩnyivĩasya Yesũ. Ĩĩ. Kwoou twĩthi ndetonĩ ya Ngai ĩmwe straight, tũkasome ĩvuku ya Akolintho wa mbee, kĩlungu nĩ kya 7 kwambĩĩa mũsoa wa mbee. Amen. Tũsome ĩmwe. Nũseo ũkarifaa kuma Mbivilianĩ, nũndũ Mbivilia ĩkwasya. Akolintho wa mbee, kĩlungu nĩ kya 7, mũsoa nĩ wa mbee, kũthea wĩthĩo. Ĩndĩ yu nĩtũsisye maũndũ ala mũnanĩandĩkĩe. Nĩ ũseo mũndũ ndakakiite mũndũ mũka. Paulo ookie aandĩkĩwa maũndũ nĩ kanisa ũmwe, nĩ kanisa wa Kolintho. Na Paulo nĩwaamũie kũandĩkwa, ĩla maminie kũweta maũndũ ala maminĩte kũweta reference kana mamawetete, Paulo nĩwaminie kũmaandĩka nĩ kana wĩthĩe ĩla twĩmasoma tũkwate ũvuany'o. Kwoou easya, nũseo mũndũ ndakakiite mũndũ mũka. Na vu ndyĩkĩa stroke, ndũkakiite mũndũũme. Ĩnaisye ĩneenea andũ elĩ nthĩnĩ wa maũtwae. O ũndũ Yesũ nĩwe kyongo kya kanisa, nake mũndũũme nĩwe kyongo kya mũsyĩ. Nayo ngingo nĩyo kanisa, ĩsi nĩyo ĩthaa yĩkontroliwa nĩ kyongo. Nayo kanisa, twooka nthĩnĩ wa kanisa physical, vala twendaa kũabudu ithyĩ endwa, nithyĩ ngingo, twĩthukĩĩasya Yesũ witũ etwĩa ata, nĩ kana tũtembee nthĩnĩ wa kwĩw'a kwake e kyongo kitũ. Naku wĩ mũndũ mũka wamina ũtwawa nĩ mũndũũme, no nginya wĩthe wĩ ungu wa mĩao yake, o wĩ nthĩnĩ wa ungu wa mĩao ya Ngai. Nĩ kana wĩthĩe nĩwekala nthĩnĩ wa kĩndũ kĩtawa obedience na submission ya Ngai na ya mũndũ. Kwoou ndeto ya Ngai ĩtũtavya ĩkatwĩa, ĩndĩ yu nĩtũsisye maũndũ ala mũnanĩandĩkĩe. Ũsu nĩ valũa waandĩkĩtwe na andũ na Paulo aasya, ekai mambe kũũ discuss. Na nakwa nĩkw'o ngwenda yu tũũ discuss ũmũnthĩ. Nĩ ũseo mũndũ ndakakiite mũndũ mũka, nakwa ngekĩa stroke mũndũũme. Vala ve mũndũũme ve mũndũ mũka. Ndeto ya Ngai yasya, ona ũla ũsiasya mũndũũme ũu, ũla ũsiasya mũndũ mũka ũu, na aikoma nake ngoonĩ, kana ũla ũsiasya mũndũ na aimwenda ngoonĩ, ũla ũsiasya mũndũ mũka na aimwenda ngoonĩ, nũndũ ũmwe na wakoma nake. Kwoou no mpaka tũ practice self control ya kũsisya, kwĩsilya, kũneena, kwĩw'a kĩla ũndũ w'onthe ketha twendekana maisha matakatifu. Nĩ kana twĩkanĩsye mavata ma mwĩĩ, twĩtembee nthĩnĩ wa veva. Ĩndĩ nũndũ wa molaalai, Petro vaa ikwa, Paulo nĩkĩte kamũsitalĩ wĩthĩo, nũndũ nĩ ndeto ngito mũno. Ĩla ũsoma Mbivilia no mpaka ũkamĩsilĩlasya yaandĩkĩtwe nĩkĩ, ndeto imwe sitavĩtwe. Ĩndĩ nũndũ wa molaalai, kĩla mũndũ nĩethwe na kĩveti kyake mwene. Na mũũme wake mwene. Naweta nthĩnĩ wa maũndũ aa metwa nthĩnĩ wa maũtwae, kana nthĩnĩ wa mũtwaano ve andũ elĩ, mũndũũme na mũndũ mũka. Kwoou twĩ andũ monishiwa nĩ Paulo katwĩa, nũndũ wa mũlaalai, kĩla mũndũ ethe na kĩveti kyake mwene. Wĩtha wavinga mũomo. Yu ketha wĩ kĩveti wĩthi ũkakomya mũndũ mũka ũngĩ wake. Ketha mũkosanĩo mĩthenya ĩlĩ no tio ũmĩĩsya mwĩtania weke ũkasyokea kũya ĩtunda ya kĩtandanĩ kyaku. Ĩnaisye mũndũ nĩanĩwe nĩ kĩw'ũ kĩla ũtavaa ũsĩnĩ wake. Ndeto ya Ngai yasya ĩanĩwa. Vala ũtavaa kĩw'ũ ĩanĩwa nĩ kĩw'ũ kyu kĩ ũsatisfy, yaani kĩ ũtosheleke. Ndũketĩkĩle kũthi ũnyw'a kĩw'ũ kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ. Kwa iw'ũ nĩsyathokwanie. Ĩla twaendaa ũtava syĩw'ũ kũya mũsyĩ, twaendaa ũtava tũsamũ tũla twĩtawa mbuluti, kĩw'ũ kya nthĩ. Ĩndĩ yu kwathokwaniwe na ingĩ syang'ala. No wone mũndũ mũka e mwanake mũno, ũkasemany'a nake kambu nĩ kĩndũ kĩũme, nĩ kĩinyũ, nĩ mũndũ wawaie. ũkelikya maũtatũnĩ na ũilikya mbaka kĩveti kyaku, mũikw'a inyw'onthe mũitia syana na mũsyĩ wenyu. Mwaĩle ũvika maili ma vaasa, vayĩthwa ve vandũ vanyaĩte. Ngĩana, kwĩ andũ neewa ngania tabia nthũku mũno. Mũtumĩa ngania nĩ mũnywi na akomaa na kĩla ũmwe, ona aka mene nũkomasya. Andũ aingĩ asu ũtũinĩ na nditavw'a, maikw'o, nĩmakwie. Prematurely. Many people are orphans in our communities. Nũndũ wa kĩndũ kĩtawa mũlalai. Nũndũ ndeto ya Ngai ĩtw'a, ĩndĩ nũndũ wa mũlalai, ĩsu nĩ verse 2. Ĩndĩ nũndũ wa mũlalai, kĩla mũndũ nĩethĩwe na kĩveti kyake mwene. Kwĩthĩwa na kĩveti kyaku mwene imaanisha kyaũ? Nĩ kĩndũ weetengea wasya, "Huyu ni mke wangu." Ti kĩveti kya family. Ũũ ti mũka wa wethĩakwa, nĩ kĩveti kyakwa. Ti mũka wa mwana mwaitũ aye, mwana mwaitũ aye, no mũtũme ũndũ ũkwenda. Kĩveti kyakwa, kya mahitaji makwa, kya kwaka mũsyĩ wakwa. Na kĩla mũndũ mũka nake nĩethwe na mũũme wake. Ti mũũme wa kũla atwawa. Yani ti kĩveti kya kambuni. Kĩveti kyaku mbene. Nake kĩveti kĩtha na mũũme wakyo mbene. Ti aĩ makwata. Nũkomiw'e nĩ Njuguna, nũkomiw'e nĩ Mũsyoka, nũnakomiw'e nĩ Nthenge, nũnakomiw'e Ũtheetũu. No nginya andũ mekale nthĩnĩ wa ũtakatifu. Nĩkĩ mavinge mũomo wĩtwa wa mũlalai? Ũkw'o mũlalai nĩmaingĩvie mũno mpaka makanisanĩ. Andũ mokĩlĩtye ũlalai ũkethĩa wĩanu. Ona tũkũla tũla tũkwĩkĩwa makanisanĩ, no tũngĩ no twa ũkusya nthĩnĩ wa ũkethĩa no mũndũ ũkwenda ũvingwa wa ũlalai. Na nginya ũithi kanisanĩ wĩkĩte kakũla kene nthĩ vyũ, kana kaũvinĩĩte tũtako ũkethĩa tũtakoi, na wĩsĩ kanisa wendaa family, thena syana ĩ. Ũkethĩa wĩle mbee, kĩla kĩvĩla kĩ mbee, tũtako twĩ nza vyũ. Yu wendete kũ-entertain mũndũ one alike mũlalainĩ. Kana wendete nĩ kana andũ maathimĩke nũndũ waku. Ũkw'ĩla andũ atangĩĩe, twĩkĩei ngũa. Twĩkĩei ngũa syĩ na ũtukufu ta andũ metawa afalme. Nũndũ nthĩnĩ wa ũfalme nĩ prince na princess. Queen na king. Ĩkĩai ngũa mwĩvw'ĩkĩte ta mũndũ wĩtawa princess, mũndũ ũkũelewa nĩ mũndũ worthy. Ti mũndũ ũlekya syĩndũ syaku ovyo ovyo. Ĩnaisye mũndũ wĩsĩ nũkuĩte kĩndũ expensive nũkunĩkaa nesa. Mũndũ mũka we ũthi wĩleketye mwĩĩ waku naĩ, nĩw'o ũũchochea masatani makũ-attack, ona ũkose mũũme waku ũnĩ. Nũndũ ĩla wathi ũvingũĩa andũ tũkũla ũmenda ũtukũ touch touch. Wa touch touch, ĩwa nĩwa defile ngũa yaku ya ũtangĩĩo. Next time nĩwakwata mwana, wakwata mwana out of marriage. Na ti ũthũku kũsyaa, mũikambose naĩ. Lakini nũndũ wa maũlalai aa andũ mekĩe ngũa nesa. Nũndũ maũlalai angĩ nĩmeũkyangĩwa nĩ kwĩkĩa ngũa naĩ. Nĩmeũkyangĩwa nĩ kũlika kambunĩnĩ nthũku. Mũomo wa mũlalai ũvingwe nĩ mũndũ kũkwata mũũme wake na ũla ũngĩ kũkwata kĩveti kyake. Na wakwata kĩveti kyaku ũyĩanĩwa. Ũyĩanĩwa pyũ. Tũkana tũkĩthĩa ndũnakiita kĩveti kyene, kana ndũnakiita mwĩĩtu wene, ndũnanangĩa kana kene masomo nĩ wĩanĩwa. Kĩla kĩthaa kĩ nthĩnĩ wa kĩndũ kyetwa mũtwaano nĩ kwĩanĩwa. Twĩ mũtwaano nũndũ wa ũkomany'a kwĩ kw'oka. No ũkĩtha umaala mũsyĩ wĩna family, family yaku, kĩveti kyaku na syana, wĩthaa na respect yaku yĩ tofauti na mũndũ ũte kĩveti. Wĩthaa wĩ aũmenĩ, wĩw'a wĩ mũndũũme, you are a man, you have a family. Wĩna commitment nzeo, wĩamũka ũkesilya, "I am going ngathũkũme nũndũ wa family yakwa." Waamũka nĩkĩ ũmũnthĩ? Wĩna mũpango mpaka ũkasya, "Ngakĩa syana syakwa nyũmba nini?" Ĩĩ, nũndũ wĩna mũpangĩlĩo. Ũtena kĩveti, wĩna mũpangĩlĩo wĩva? One nyũmba yĩvo nini nĩ yake. So, nũndũ wa maũlalai, kĩla mũndũ nĩethwe na kĩveti kyake mwene, na kĩla mũndũ mũka nake nĩethwe na mũũme wake mwene. Ĩtwavinga mũomo? Ĩĩ. Wĩ kĩveti kyaku na wĩ mũũme waku. Wĩthi nza ũkekĩa ata? Wĩkĩa ngũa naĩ kĩ wĩ mũũme? No wĩkĩe o ngũa nesa. Wĩ mũũme waku na ĩtwĩsĩ wĩ mũtwae. Lakini wĩkĩa tũkũla ũkethĩa mwĩĩ waku wĩ nza. Yu wenda kwonio o kyaũ? Mwĩĩ ũsu ti wa mũũme, ndũvingũĩae kũya wĩ mũyĩka tendo la ndoa. Ĩ, mũyeke kwony'a syana syenyu mwĩĩ. Mũyeke kwĩkĩa ngũa nguvĩ na syĩndũ syũvinĩĩa kũmbua. Andũ nĩmaexposie mwĩĩ mũno. Tafadhali, twĩkĩe ta syana sya ũfalme. Na tũyeka kũlesya mĩĩ yitũ naĩ. Verse 3 kana mũsitalĩ wa 3 wĩasyo, mũndũ mũũme namũnenge mũka wake ũla ũmwĩanĩe, kana ũla ũmwaĩle. Kwoou, vaa twĩneenea pia nthĩnĩ wa the same scripture, nũndũ twavinga mũomo wa maũlalai, kĩla mũndũ akwata mũũme wake, ĩanĩsya mũũme mavata ma mwĩĩ wake. Ĩtunda ya kĩtandanĩ kana ĩtunda ya ndoa, eka ũthimĩa mwendwa waku. Vai kĩndũ kya ũthima vu. Eka mwendwa waku, pastor ambĩie ũmwe wa pastor wakwa kũya mũsyĩ ambĩie, mwĩĩtu waku nĩwaminie kũtwawa, mũũme waku mũvũnĩthasye vyũ. Ĩwaya isyo avũna ĩĩ kana ngima, lakini ũya kĩtandanĩ mũvũnĩthye vyũ. Ũsu nĩw'o waĩle ũmwĩanĩa. Eka ũthi ũvinga tũtako ĩta ve mũndũ ũkũrep, vingũa mwĩĩ flexibly. No ĩtha wĩ nthĩnĩ wa mood mũndũ mũka. Naku mũndũũme taw'o, eka ũkitwa nĩ mũndũũme ũkethĩa wĩw'a twosukuma ngũu, twosukuma ngũu. Lekya mwĩ flexibly. Entertain ya, yani, ĩtanĩthyei. Mwĩ free, nũndũ nĩwamina kũkwata kĩveti kyaku, nĩwavinga mũomo ndũnakwata kĩveti kyene, nĩwavinga mũomo wa mũlaĩ ndũnathi kũkoma na kangĩ. Ĩla yu wĩka kĩndũ kĩĩ wĩ free, nũndũ wĩka na the right person. Kwoou ĩlekye, wĩthĩe wĩ free wĩanĩsye mwĩao wa Ngai, wĩthĩe nĩweeka ũla waĩlĩte. Mũndũ mũka nake, namũnenge mũũme wake ũla ũmwaĩlĩte, kana ũla ũmwaĩle. Kwoou naku mũndũ mũka, ĩlekye flexibly wĩanĩsye mũũme waku mavata make, nake mũndũũme aitha e flexible ĩla mũya ĩtunda ya kĩtandanĩ, e flexibly. Na ĩnaisye before mwĩse kwambĩĩa kũvikĩa stage ĩsu ya kũvikĩa kũya ĩtunda, ambai kwĩtayarisha emotionally mũconnect, wĩthĩe metho menyu mena wendo, wĩthĩe nĩmũea ngewa. Mũeaa ngewa. Ĩ? Ũketha nũũneena ngewa ndeto syĩna ũtanu. Eneu, akili ũketha nĩyavingũka, mwĩĩ wa mũndũ mũka nĩwavingũka. Ndũkenda ũthi ũlika mũndũ mũkanĩ ũtanesa kwĩtha ũnafuata stages. Mwĩĩ wa mũndũũme tu ndũmwe na mwĩĩ wa mũndũ mũka. Kũu ĩtayarishei. Onake mũndũũme ĩla wĩ nthĩ, ũketha ndeiwe nthĩnĩ wa, aũme nĩmavĩtĩaa nthĩnĩ wa emotional pains na syĩndũ mbingĩ syĩkĩkaa kũya duniani. Onamo matwaa iombola, ũketha nĩwamatayarisha, no ũkwatange vala waĩle ũkwata, ũkethĩa mwĩĩ wake no wachangamka, nĩ kana wĩthĩe maũndũ aa nĩmeekwa nthĩnĩ wa furaha, kana nthĩnĩ wa mũsamo, sang'u, kĩndũ kĩna langi, kĩndũ kĩna mũsamo, mwĩke ĩmwe na ũtanu. Nũndũ kĩndũ kĩĩ nĩ kya andũ meana elĩ, ti kya mũndũ ũmwe. Ũkw'a nesie kwĩthĩa andũ monaa ĩtunda ya ta ya kĩtandanĩ ta yĩthaa yĩinengwa mũndũũme nĩ ta we ũkũyenda. Is for both people. Ĩrelease ya stress, ũkethĩa andũ me free. Ũkethĩa mwĩĩ nĩwalekany'a nesa. Ona kũkoma ũkethĩa wakoma nesa, wĩ na stress ikathela. Wĩ na mawazo ũkethĩa nĩmalekany'a. Ũkw'a na nthĩ yĩ maũndũ maingĩ ĩla wona mũndũũme ũkĩla akamanthĩe syana syake mbesa kũya nza kana akamanthĩe syana syake lĩu, esĩlaa maũndũnĩ maito mũno. Ooka mũsyĩ mũnengei mũuo. Ooka kĩtandanĩ ayenda kĩndũ ũmũne, please, mwĩanĩsye. Mwĩanĩsye vata wake. Na ndũkamũthimĩe. Mũnenge mpaka aendee tũwe, no ũkwĩsa kũvika o mwĩso. Na ĩvethaa vaĩlĩte ũu, nũndũ ndeto ya Ngai nĩkũtũ admonish. Mũsoa wa kana wĩasyo, mũndũ mũka nde na ũkũmũ ĩũlũ wa mwĩĩ wake mwene, ĩndĩ mũũme. Aĩ yu ona wĩfanyĩte wĩ mũseo ũu, na wanakamĩte ũu, aĩ ndwĩ na ũkũmũ wa mwĩĩ ũsu waku. Wavika kĩtandanĩ, wĩvika ĩvinda ya ũĩsanĩa kĩtanda, ndwĩthaa na ũkũmũ. Nũndũ ona kaũnenga mwĩĩ, no wĩyĩka ata we? Wĩyĩka ata kaĩ no, yu nasya yu Janet, nĩnanewa mwĩĩ ũũ nĩyĩke kĩndũ. Kaĩ naĩ o single ĩ. Nĩnaĩ nĩyĩka ata? Ndinaĩ nĩyĩka ũndũ, ndyĩsa kwĩyĩanĩsya vata wakwa. Nĩyo kĩtumi nũkie nthĩnĩ wa mũtwaano, nĩ kana nakwa nĩanĩw'e vata wakwa, na ndianĩsya mwendwa wakwa vata wake. Kwoou ndeto ya Ngai yaisye, ndi na ũkũmũ ĩũlũ wa mwĩĩ wakwa kwa mũũme wakwa. O naku taw'o, ketha wĩ mũtwae. Nũndũ twavinga mũomo wa mũlalai, na ndũkakwate kĩveti kyene, kana ndũkakwate mũũme wene. Twavinga mũomo ũsu wĩanĩwa nĩ kĩveti kyaku, na kwoou nĩw'o twasya ndwĩ na kyaũ, ndwĩ na ũkũmũ ĩũlũ wa mwĩĩ waku mwene. Ĩndĩ mũũme waku, na ta ũu, mũũme nake nde na ũkũmũ ĩũlũ wa mwĩĩ wake mwene, ĩndĩ nĩ mũka. We handsome man, wĩw'a wĩ tall, wĩ na mandigilii, wĩ mũsomu mũno, wĩ na ĩkalĩ ĩnene, aĩ ndwĩ na ũkũmũ wa mwĩĩ waku, woka yu maũndũ ma marriage. Mwĩĩ ũsu wĩw'a wanakamĩte ũkatunĩvĩte ũkamwĩlĩ ku wetha wĩ mũsũngũ mwiũ, waitha nĩw'o. Mwĩĩ ũsu yu, aĩ yu ũmwe, ũla wĩ na ũkũmũ nĩ kĩveti kyu kyaku. Ĩĩ, wĩ ũngamasya ĩkalĩ nene, wĩ ngavana, wĩ ũũ, mwĩĩ ũsu waku, ũla wĩ na ũkũmũ waw'o nĩ kĩveti kyu kyaku, etha kĩi na ndigilii na kĩla kĩasoma. Nĩkyo nasakũie, ĩĩ, nĩkyo kĩ na ũkũmũ ũsu. Ĩĩ, kĩ na ũkũmũ vyũ, kya ũkwĩa darling, ambao, ũmũnthĩ, masaa maivika saa 10 nĩkwenda vaa. Nũndũ ve vata ngwenda ũku, nĩna vata naku. Ũkawĩthĩa wamwandĩkĩa valũa tene, ka SMS. Ĩĩ, naku waandĩkwa ka SMS wĩ reply. Ũkw'a mapenzi maĩle kala me nzevenĩ na iseu, mekale me nzevenĩ, me simũnĩ, me everywhere. Nĩ kana ũkethĩa mama aivika saa 10 nĩwĩsĩ kana ve mũndũ ũkĩte. No imũ SMS, darling, ũmũnthĩ nĩendaa kasũvangeti. Aha, kana kavilau ũmũnthĩ. That is part of mapenzi. Ĩnaisye kĩla ũkũua nĩkyoya. We ngavana, we MP, we mũndũ mũnene, ũũthi umĩw'a tũsulwalĩ kũya nĩ tũmũndũ mũka kana tũmũndũ ũme tũũthi kũkunĩsya underwear vaya nza. Vau ko ve na ũathimo. Ũathimo ndwĩ vaa, veĩtwa va kĩveti. Nũndũ kĩla mũndũ ewakwata kĩveti kyake mwene, nake ũla ũngĩ aikwata mũũme wake mwene. Na wamina ũkwata mũũme waku, ona na standards syo kyaũ, ona kĩveti wĩ na ndigilii, ũmanye kana mwĩĩ waku ndwĩ na ũkũmũ naw'o. Kĩveti we wĩ na ndigilii, mwĩĩ waku ndwĩ na ũkũmũ naw'o vyũ, nĩ mũũme waku wĩ na ũkũmũ wa kĩveti, wa mwĩĩ ũsu. Kwoou ũkaũrelease nesa mũndũũme akeka ũla waĩlĩte. Ĩĩ. Tũkiburi twonthe ũkethĩa walekya kiburi kũya mũomonĩ. Na naisye aũme maitwaa ndigilii ũkw'a. Aũme matwaa kĩveti. Ketha ũkie mũsyĩ nũndũ wa mandigilii maku, ithyĩ tũikwenda ndigilii. Yes, nĩtũkwenda wĩna mawĩla maku manene, nĩtwenda wĩtha wĩ professor, lakini wavika mũsyĩ wĩ kĩveti, no nginya walau ũthũkũme mũsyĩ, wĩthĩe ona wĩna athũkũmi, nĩwanenga mũsee waku lĩu, nĩwahakikisha nĩwasupervise maũndũ onthe methe me sawa, nũndũ wĩ manager wa mũsyĩ waku mwene. Na maũndũ asu onthe nĩ ma mũndũ mũka. O mũndũ ũme ai play part ĩla yake. Nĩ kana mĩsyĩ yĩũngame, mũndũ mũka nĩwe ũũngamasya mũsyĩ. Walulutĩsya mũsyĩ waku wĩtha weka makosa mũno. Syana syĩkose ĩthe, kana inyia, kana syana ikose inyia. Na kĩndũ kyu kĩ woo mũno kwĩana ũte mokonĩ ma asyai maku elĩ. Ngai eenda syana syonthe syĩane nthĩnĩ wa principle ya andũ aa elĩ metawa father and mother, kana inyia wa mũndũ na ĩthe wa mũndũ. Nĩ kana makwate principle isu syĩ balanced ata. Ĩĩ, ve syĩndũ ikwatĩkanaa vu, character ĩkwatĩkanaa vala ve mother and father. Ikamanya principles sya kũea kĩveti kĩawa ata, andũ maendaa ata. Na tũi avoid spirit ya kwĩkala na kĩndũ kĩtawa divorce spirit. Ĩla walũngany'a na mũũme waku, wĩtha syana syaeana site na mũndũ, vethaa na divorce spirit na ti nzeo. Syĩsaa ũkita kaũ mwingĩ mũno iĩtenganĩsya na spirit ĩsu. Kwoou nĩ mũ encourage yu andũ makwa. Kĩla mũndũ eanĩsye vata wa mwenzake, na ũimanya kana naku ndwĩ na ũkũmũ wa mwĩĩ waku, wĩ na madigrii maku, wĩ professor, wĩ ũũ, kĩveti kyaku kĩilyĩ ũu ũnasakũie. Kyambaangany'a, kyo kĩ na ũkũmũ waku. Naku we mũndũ mũka ũtunĩvĩte ũu, mũũme waku we wĩ na ũkũmũ wa mwĩĩ ũsu. Saa 5 sya ũtukũ, please, mwĩanĩsye vata ũla wake. Verse 5, mũsitalĩ wa 5 wĩasyo, mũikavatane ene kwa ene, ateo yĩla mwĩw'anĩte kwĩka ũu ĩvinda, nĩ kana mũtonye kwĩnengane ene kũvoya. Ĩla mwaasya nĩ mwa abstain kana mwĩkala nthĩ nĩ mũte ũkomany'a kana mũtoya ĩtunda ya kĩtandanĩ. Nĩ ĩla ĩvinda mwekala nthĩ mwĩ na kĩveti kyaku, ti mũndũ ũmwe ekale amwe. Aa, ĩla mwekala nthĩ na kĩveti kyaku mwasyai, wiki ũũ twĩ na mboya. Na nũndũ twĩ na mboya, twĩamba kwamba kũekana kũkomany'a twamba ũkosete na spiritual air yitũ, twamba ũvoya. Twamina mboya twĩsyoka ĩngĩ, twende na maũndũ maitũ. Na ti aĩ nĩ mwai mũima 40 days. Wĩtha wavingũa ũla mũndũ ũvingie, wa mũlalai. Ĩĩ? Kwoou tũyaweta twasyai, mũikavatane. Ũkw'a vaa ve andũ mavatanaa ĩtunda ya ndoa. Ũkethĩa wĩ ona mũndũũme nyũmba na ena attitude, ndenda ũkomya. Mũndũũme ũsu ena satani nthĩnĩ wake. Please, come out of that spirit. Uma spiritinĩ ĩsu. Ndũkavate mwenzako. Ndeto ya Ngai nĩkũtũkany'a. Mũikavatane ene kwa ene, ateo yĩla mwĩw'anĩte, ve kwĩw'ana, agreement. Nĩ kana ndũkese kũatakiwa nĩ satani. Agreement. Kwĩka ũũ ĩvinda. Ti ĩvinda yĩasa, no tũmatukũ ĩvinda. Nĩ kana mũtonye kwĩnengane ene kũvoya. Kwoou ketha ve ũndũ ũngĩ w'onthe apart from mboya, that one ndinasya, ndĩ na maana mũno andũ makwa maendee na ũya ĩtunda ya wendo. Ĩ? Na ĩtina kwĩthĩwa vamwe ĩngĩ, Satani ndakamũtate. Satani ndakekata, ndakamũtate. Mũikese ũvingũa ũla mwamũlalai tũvingie, tate mũndũ ethe na kĩveti kyake, nake mũndũ ũme ethe na kĩmwana kyaũ, na mũndũ mũka wake. Kwondũ wa kũlea kwĩyũmĩĩsya. Yu ĩla wekala mboyanĩ, waasya mwaka ũyũ nĩtha nĩ na mwaka wa fasting mũno. Ndwambĩĩa kwenda kwĩka ata? Kũtw'ĩkĩthya mũũme waku evingĩte mũomo wĩthĩe nde na vinya wa kwĩyũmĩĩsya, eeteelile kĩveti kĩikamũvingũĩa ovisi. Mũndũũme ũsu nĩwe wĩ na ũkũmũ wa mwĩĩ ũsu, nĩwe ũvingie. Omĩĩsya avika mwĩso alika ũla mũlalainĩ. Atonya ũkũete ũwau mũkakw'a inyw'onthe. Mũikavingũĩe Satani mwanya. Ũkita, wĩthĩe ketha nĩ ĩvinda mboya syamina, syĩ sya 3 days, mwamina mboya, na nĩmwaendeea ĩngĩ, eh? Mũikavatane, mũsyokee ĩngĩ, ĩla ĩtunda ya wendo mũendee na ũya ĩmwe, mũitananĩa nũndũ wa maũndũ asu. Nĩ kana kyaũ, kwondũ wa kyaũ, kwa kũlea kwĩnyivya. Ndeto, syĩndũ syonthe Satani ete kamwanya, akwanangĩe maũndũ nũndũ wa kwĩsĩlwa mboya ii. Kwoou mboya ndĩkese kũete ũtato wa kũvingũa mũlalai. Ketha nĩ ĩvinda yĩĩ ya kwĩnyivya mĩthenya mĩvũthũ, minai na mũisokeanĩa ĩngĩ. Nĩ kana mũndũ ũla ũngĩ, partner waku, kana ũla wĩ nake nthĩnĩ wa ũtwae, ketha nĩ mũndũũme kana kĩveti, na we e mboya, ketha we ũtwaĩte no pastor nĩ e mboya, ndakekale mũno. Eke ũndũ ũkwĩkaa na mũisokeanĩa ĩngĩ. Nakyo kĩveti o taw'o. Nĩ kana mũikekata, mũikese ũlika mũlalainĩ. Nũndũ mũndũ ũngĩ nũkwĩsa kũemeewa aeme kwĩyũmĩĩsya. Na andũ methe na self control ĩno ya kwĩyũmĩĩsya nũndũ ĩtwatangĩĩiwe. Tũikese kũlikya Satani nthĩnĩ wa maũtwae maitũ. Tiw'o? Ĩĩ. Kwoou mũsoa wa 6 wĩasya, ĩndĩ nĩneena ũndũ ngwona na ti ũndũ wa kwĩyĩa. Paul etũ admonish maũndũ aa nũndũ nĩwĩsĩ Satani vala ũlikĩlaa. Nĩ priest mũnene kana nĩ apostle. Nĩ mũndũ mũima wĩkĩte maũndũ maingĩ mpaka akokita kanisa. Twĩandee twĩyĩaĩa. Ĩndĩ veva wa Ngai nĩwe ũmũtongoesye kũ release maũndũ asu. Na nũndũ twĩ nthĩnĩ wa grace, tũikenda ũvingũĩa Satani mwanya. Ndũkakwate kĩveti kya mũndũ nza, ndũkavingũe mũomo wa maũlaalai, tũatĩĩe nzĩa ya Ngai na nĩtũathimwa nĩ Yesũ. Endwa, ndimwendete. Na ndienda maũtwae maitũ maũngame. Na ndienda wĩ release wĩthĩe nĩwenda mwendwa waku. Weke kwĩtha na ma attitude. Weke wĩthĩe ndwĩkala nyũmba ndũeaa ngewa na kĩveti kyaku. Yu mwĩũkĩte wĩ mũtwaĩte wake. Naku wĩtwawa nĩ mũndũ wake, na ndũmũeaa tũkelwa. Ona no ngewa sya ũvoo, eai o ngewa. Ona no ngewa syendete u na east na west na north o mũvĩti o time, eai. Ekalai na masimũ maingĩ nyũmba, ma chatting maingĩ, ma Facebook maingĩ, mwĩse kwananga mũtwaano wenyu. Ĩkalai nthĩ mwĩthe mũkũea ngewa, nĩ mũ discuss maũndũ menyu, nĩ mũvanga ũndũ mwĩna ma program menyu, nĩ kana wĩthĩe mũtwaano wĩna mũsamo. Aka, endeei na kwĩyanakavya, endeei na kwĩtha mwĩna grace mĩnukanĩ yenyu. Twekanei na kĩneene na mateta, twake mĩsyĩ yitũ. Ekanai na ũnyungunyĩsya. Yesũ ndendete kũnyungunyĩsya. Murmuring, kũnyungunyĩsya. Nzukũ. Twendei kũany'a mĩsyĩ yitũ kwĩsĩla kũmĩĩsya na kwĩnengane kwondũ wa wendo. Wendo wĩ mũyo ũyĩsanĩwa nthĩnĩ wa ndaĩa ya Klĩsto. Andũ ma Ngai, athimwai na Ngai aimwĩka nesa. Ũyũ wasya wa Ngai nthĩnĩ wa clips isu nasya share, comment, na subscribe. Na no mana vai kĩndũ wĩthaa ũitilwa. Ngai amũathime na aimwĩka nesa. Amen.